Kristus si nasa doni. Bujur man bandu, Tuhan. Senina-senina ras turang kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, guna menaken lakon si badia i bas wari Minggu Paskah, i bas wari si sendah enda, mari radu ras siban tanda kemenangen ni Kristus, ninta dage. I bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin. Mbera-mbera perkuah ate Tuhanta Jesus Kristus, keleng ate Dibata ras persadan Kesah Si Badia ringan i bas kita. Genduari. Senina-senina ras turang kekelengen Tuhan, genduari kita kerina pulung metunggung i adep-adepen Tuhan Dibatanta. Subuk kita pemimpin ntah pegawai, si dilaki bage pe ras si diberu, ras si nguda-nguda ntah pe anak perana, danak-danak bage pe kerina temanta si musil si arus sidahin mberat guna geluhna. I bas gelar Tuhan si sendah reh kita, kerina tedis i adep-adepenNa, si enggo erbahan perjanjin man banta rasa lalap. Mbera-mbera wari si sendah jadi wari si badia man banta kerina. Gundari rende kita. Senina-senina ras turang si sada kiniteken, i bas gelar Tuhan Jesus, i bas wari si sendah si begi kap ogen kerna telu pernanden lawes ku kuburen Jesus si atena, ngembahken bunga ras minak si merim. Jengang kap kalak e perbahan Jesus enggo keke dingen batu kuburen e enggo megulang. Ceda pe atena kerina, perlebe-lebe ia tek, tapi rempet reh malekat Tuhan nina, "Engkai maka kam tangis? Ise kin daramenndu?" Enda me Berita Si Meriah i bas wari si sendah, enggo keke Tuhanta. Paskah labo mpersingeti kekeken Kristus saja ngenca. Paskah mereken tenah man banta, maka kita pe keke i duru si mate nari. Alu kekekenNa, Kristus mereken geluh si mbaru man banta. Si ncidahken dage maka kita itepaken gelah nggeluh rasa lalap ras Dibata. E maka meriah ukurlah kita i bas wari Paskah si mbelin enda, muji-muji ras ngataken bujur arah kekeken Kristus. Mbera-mbera kita kerina salih jadi manusia si mbaru. Senina ras turang kekelengen Tuhanta, megati kap kita lalap i bas kegeluhen ras kiniteken. Mari dage siakui dosa-dosanta man Dibata, janah erkadiola man temanta manusia. Tuhan Jesus Kristus, Kam enggo isuruh gelah pepalem kalak si getem pesungna. Tuhan, kelengilah kami. Tuhan, kelengilah kami. Kam reh ndilo kalak perdosa. Tuhan, kelengilah kami. Tuhan, kelengilah kami. Kam kundul rembak ras Bapa bagi kelang-kelang kami. Tuhan, kelengilah kami. Tuhan, kelengilah kami. Mbera-mbera Dibata si la ersibar kuasaNa, ngkelengi kita, ngalemi dosa-dosanta, janah naruhken kita ku kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ertoto me kita. O Dibata, Bapa kami, sumbul kegeluhen si tuhu-tuhu, i bas wari si sendah AnakNdu enggo keke i duru si mate nari, janah nalangi pintu kegeluhen si rasa lalap. Erkiteken si e kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu, dingen mindo man baNdu talangi min pusuh peraten kami, erkiteken Kesah Si Badia, gelah ipelimbarui janah bengket kami ku kegeluhen si mbaru e. Erkiteken Jesus Kristus, Tuhan ras kelang-kelang kami. Amin. Ogen si pemena. Ogen i bas Perbahanen Rasul-Rasul nari. I bas sada masa, Dibata nuruh Petrus lawes ku rumah Kornelius, sekalak tentera Romawi. E maka ibenaken Petrus ngerana nina, "Itehndu kejadin si mbelin si enggo jadi i belang-belang taneh Israel, mulai i Galilea nari kenca peridin si iberitaken Johanes, e me kerna Jesus kalak Nasaret. Ia iminaki Dibata alu Kesah Si Badia ras kuasa. Isiraina taneh enda ibahanna si mehuli, dingen ipepalemna kerina kalak si isiksa Iblis, sabap Dibata ras ia. Janah kami saksina kerna kerina si ibahanna i taneh kalak Jahudi bage pe i Jerusalem. Aminna bage gia, la ibunuh kalak alu makuken i kayu persilang. Tapi i bas wari si peteluken Dibata mpegeluh Ia mulihi. Janah rikutken rencana Dibata, icidah-cidahkenNa bana. Labo man kerina manusia icidah-cidahkenNa bana, tapi man kami ngenca, e me saksi-saksi si enggo leben ipilih Dibata. Man dingen minem kami ras Ia, kenca Ia nggeluh mulihi. Janah isuruhNa kami meritaken man jelma si nterem, dingen naksiken maka Ia me si enggo itetapken Dibata. Guna ngadili si nggeluh ras si enggo mate. Kerina nabi ersaksi kerna Ia. Ikataken nabi-nabi e, maka kalak si tek man baNa, ialemi Dibata kap dosana, i bas gelar Jesus. Bagenda me kata Tuhan. Ogen kedua, ogen i bas surat Rasul Paulus nari man perpulungen i Kolos. Senina-senina si kukelengi, kam enggo ipekeke Dibata ras Kristus, e maka dalamilah erta-erta si i Surga, i bas ingan Kristus kundul arah kemuhen Dibata Bapa. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta Surga, labo nandangi perkara-perkara doni enda. Sebab kam enggo mate, janah kegeluhenndu si tuhu-tuhu genduari iidah doni enda, sebab terbuni ras Kristus i bas Dibata. Kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus. janah asum ia teridah pagi, kam pe ikut teridah ras ia dingen dat bagin i bas kemulianNa. Bagenda me kata Tuhan. Tuhan ras kita. Genduari Berita Si Meriah si nisuratken Johanes isehken genduari man banta. Erpagi-pagi si lampas, wari Minggu e asum gelap denga, lawes Maria Magdalena ku kuburen. Kenca seh i kuburen, idahna pintu kuburen e enggo talap. E maka kiam ia mulihken, ijumpaina Simon Petrus ras kalak ajar-ajar si deban, ajar-ajar si ikelengi Jesus. Nina Maria Magdalena, "Enggo ibuat kalak Tuhan i bas kuburen nari, janah la ieteh kami ku ja ibabana." E maka minter berkat Petrus ras temanna ka e ku kuburen. Kiam ia duana, tapi pedasen teman Petrus ndai seh ku kuburen. Itungkirna ku bas kuburen e, janah idahna i je ampar pulung kain putih e, tapi la ia bengket ku bas. Jenari reh Simon Petrus, terus ia bengket ku bas. Idah Simon Petrus kain putih e, janah idahna ampar uis si balutken ku takal Jesus. Uis e igulung serap i bas kain putih si deban. Jenari pe teman Petrus si leben seh ndai kenca idahna tek ia. Tapi amin bage gia, langa denga iangkana, langa denga iangka kalak enda si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka Jesus la banci lang keke i bas si mate nari. Bage me Berita Si Meriah i bas Tuhan nari. Puji man bandu. Malem kal ate kalak si megiken kata Tuhan, dingen tutus ndalankenca. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Meriah ukurta? Kuakap pe meriah. Kalau idah kami, i bas kepulungenta, i bas menaken wari Paskah, i bas minggu enda, tuhu-tuhu nterem. La kepe terjeng Jesus keke i bas mate nari. Tapi kita pe kerina, tuhu-tuhu enggo ikut keke. Keke i bas kemalasen, keke i bas kinilateken, janah keke i bas kerina baban si mberat si erbahan kita ote selama ini. Bapa nande kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Kekeken Tuhanta Jesus Kristus e me inti Kata Dibata, inti Firman Tuhan si tersurat i bas Pustaka. Kekeken Jesus Kristus i bas si mate nari, e me puncak iman kiniteken Katolik. Kerina kita enda manusia enggo tubuh bali ras Jesus, tubuh i bas nandenta Maria. Janah kerina pe kita enda mate ka nge pepagin bagi Jesus si enggo lebe mate. Tapi adi kerna kekeken, seh i bas paksa wari si sendah, sioge i bas Pustaka Si Badia, maka Jesus denga ngenca ipekeke i bas si mate nari. Jesus e, e me Dibata, Anak Dibata si ikelengiNa, si iberekenNa mate guna nebusi kita kerina manusia. Bapa nande kekelengen Tuhan, Berita Si Meriah si begiken kita i bas wari si sendah, uga i bas erpagi-pagi si lampas wari Minggu, berkat Maria Magdalena ibabana bunga ras minak si mbelin. Atena bengket njumpai mayat Jesus ku kuburen. Atena naburken bunga, janah naburken minak si mbelin nandangi mayat Jesus. Berkat ia ku kuburen, idahna talang batu si nutupi pintu kuburen Jesus. Itungkirna ku bas. La idahna nari mayat Jesus. Kiam. Ikatakenna man ajar-ajar Jesus si deban, e me Simon Petrus. Enggo itangko kalak mayat Jesus. Janah la ieteh kami ku ja ipenihna. Kenca bage berkat ka Petrus ras teman. Kiam ka ia, janah temanna ndai la bengket ku bas. Petrus terus ku kuburen, janah idahna uis batu takal Jesus serap i bas uis mbentar si e. Ia bingung, janah la iangkana kai si terjadi. La iangkana kai si enggo ikataken Jesus man bana, ope denga ia ngelakoken perjamuan terakhir i bas wari Kamis. Bapa nande kekelengen Tuhan, dua tokoh enda si banci sinem janah sirenungken i bas pusuhta sekalak-sekalak. Kita manusia si nggeluh genduari pe melala denga sipatta si bagenda rupana. Mulai kita tubuh seh paksa genduari enggo sibegiken Kata Dibata i tengah-tengah kegeluhen. Enggo sibegiken pengajaren Jesus. Uga kerna kegeluhen, uga kita harus ndalani kegeluhen guna erkiniteken. Tapi mon-mon kita bali ras Maria Magdalena tadi. Langa pe sieteh uga situhuna kejadin e. Labo denga siidah, Berita-berita saja ngenca si begitu. Kabar-kabar angin nina. Tapi mis kita kiam, mis siberitaken man jelma si deban. Bagenda ka berita itu. Langa bo sidah uga kepastinna. Bagi Maria Magdalena ndai, labo ia bengket ku bas kuburen e, tapi tatapna i darat nari. Mis ikatakenna, mayat Jesus enggo itangkokna. I bas kegeluhenta bapa nande senina. Kita manusia si itepa Dibata, janah kita enggo iajarken Kata Dibata. Adi langa bo siidah buktina, la man beritaken berita si labo seh. Hanya berita kerna Jesus Kristus, berita kiniteken man Dibata, enda adi la pe siidah, tek. Sebab ikatakenna bas Pustaka Si Badia, "Malem ate kalak si tek man bangKu, amin gia la idah." Tapi bas perkara-perkara doni, si enda mekapet silakoken i bas kegeluhen. Si erbahanca terjadi permasalahan antara kita manusia, antara kita keluarga. I bas kalak Karo lit ikataken cekurak. Lit kubegi berita, tapi ula kataken man ise pe ia. Kita si dua ngenca metehsa. Nande si anu ah bagena, bapa si anu ah bagena. Janari tehndu nina nande si anu. Lawes ka kemana ercakap ndai ku rumah si deban. Lit berita, ula kataken. Kita si dua ngenca metehsa. Lalap si dua, tiga kali dua, tiga kali dua. Labo siidah permasalahan ini. Labo siidah kenyataan si beritaken kita. Hanya kabar-kabar. Enda melala erbahanca kita ersenina erseturang, ertetangga, erkeluarga, ras kerina perpulungen i gereja enda. La siangkari. Jadi perubahan. Langa pe sieteh berita e enggo pang kita meritakenca man jelma si deban. Si peduaken, e me Simon Petrus. Idatna berita i bas Maria Magdalena nari, maka Jesus enggo itangko kalak. Kiam ia raduken temanna. Temanna ndai la bengket ku bas. Tapi ia minter berengket ku kuburen Jesus. Inenna uga situasi e. Berita si ikataken Maria ndai payo kal, inenna mis ku ingan si tuhuna kuburen Jesus. Janah tuhu, mayat Jesus ndai lanai lit. Janah i bas pusuhna tek ia maka mayat Jesus e pe enggo benih. Sebab ikatakenna ndai i bas Kata Dibata, i bas kitab Nabi Johanes nina, "Langa denga iangka kalak enda kai si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka Jesus la banci lang keke i bas si mate." Bapa nande kekelengen Tuhan, kejadin-kejadin si lit i bas kegeluhen, megati siidah pe kejadin e la kita. E maka i bas wari si sendah, i bas wari raya Paskah, wari keriahen, wari kekeken Tuhanta Jesus Kristus i bas si mate nari. Mari kita tetap ermeriah ukur. Mari kita ersada arih, ersada ukur. Olanai kita meritaken berita si la siangkep, berita si la sieteh, berita si isu-isuken kalak, ola beritaken man jelma si deban. Sebab adi nina, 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 la lit si ertanggung jawab. Mungkin piga-piga kita enggo sieteh uga kalak ku pengadilen. I jah la banci cakap nina si aku. Idahndu ntah la, i je kam ntah la. Enda. Adi katakenndu nina si anu, mis ikatakenna bas persidangen keluar. Bapa nande kekelengen Tuhan, sendah wari raya Paskah, wari keriahen man banta. Maka Jesus Kristus si sembah kita selama kegeluhenta e enggo mate janah keke i bas si mate. E me tandana maka Jesus e Dibatanta e, e me Dibata kalak si nggeluh. Maka kita erkiniteken man Dibata, gelah pepagin i bas ngulungna pejarahen kegeluhenta i doni enda. Kita pe pagi mate, janah akan pagi kita keke ras Jesus. Maka i bas wari si sendah, ipersingeti man banta kerina, maka sipebulat ukurta, gelah ola kita tercenggarani keperlun ras erta-erta doni enda. Sibulatken ukurta guna ndarami erta-erta Kinirajan Surga. Adi terjeng erta doni ngenca siayaki, si enda si man tadingen kematen. Melala siidah kalak bayak, kadena pe lit mate ia, la ibabana kinibayaken. Tapi iteken man Dibata, mate kita enda si baru. Kinitekenta e me pekeke kita i bas si mate. Janah ipersada me pagi kita ras Jesus Kristus i bas ingan si enggo isikapken man banta. Si pedua, mari erlajar kita, janah siukuri i bas pusuhta uga sura-sura Dibata man banta. Gelah siangkai pendilo Dibata e i bas kegeluhen. Sigejapken sora Dibata erlebuh man banta. Ola terjeng sigejapken sora sinuan-sinuanta erlebuh ku juma nari. Reh udan bagi si erginai ras pagi-pagi ndai. La cina kundai mengcile kal ringan. Sementara pendilo Tuhan e la sigejapken i bas. Maka mari kita erlajar, siukuri i bas pusuhta, sibegiken pendilo Tuhan e, kai kin sura-surana man banta i bas. Si peteluken, tek kita. Maka kerina tinepa Dibata si lit i doni enda, terkhusus kita manusia, labo terjeng kematen ngenca ujung kegeluhen. Kekeken Jesus Kristus nentuken, e me sada jaminen maka lit denga kegeluhen si deban. Pepagin si enggo isikapken Dibata man banta, kenca dung kita mate dulu. Jadi enda bapa nande kekelengen Tuhan. Maka i bas wari si sendah, kita isuruh Dibata guna dalanken Kerina kai si enggo iajarkenna man banta, idekah ia nggeluh i doni enda. Kitik-kitik nari enggo sibegiken Kata Dibata. Seh paksa genduari pe sibegiken. Mari sipakeken enda i bas kegeluhen. Janah siajarken, situriken, siberitaken Berita Si Meriah enda man kerina jelma si lit i sekelewetta. Mbera-mbera Kata Dibata enda banci mbabai kita ku bas keriahen ibereken Dibata man banta i bas ngerayaken Wari Raya Paskah. Selamat Wari Paskah. Selamat Wari Paskah. Amin. Mari radu ras kita kerina tedis guna ngkelimbarui kudun peridinta. Senina-senina ras turang kekelengen Tuhan Jesus Kristus, erkiteken Rusia Paskah, kita kerina enggo itamaken radu ras Kristus, gelah alu bage kita banci ngenanami kegeluhen si mbaru ras Ia. I bas peridin enggo kap kita imasapken perukuren si la mehuli. Pendahinta si kurang metunggung, lagu langkahta si la ngena ate Dibata. Kerina dosanta enggo imasapken Dibata, gelah ku pudi wari enda kita nggeluh guna gereja ngenca. Perbahan wari puasa si 40 wari enggo lepas, e maka guna nikapken diri nandangi pesta Paskah enda. E maka patut nge ke sipelimbarui kudun peridinta, dage senina ras turang, jabap dage penungkunen enda. O senina ras turang kami, ngasup nge kam ngelawan kinilatan kam i bas dirindu ras i bas masyarakat. Ue, ngasup nge kam. Ngasup nge kam nulak ajuk-ajuk bagi rupa kiniburun, tabas-tabas, perjudin ras dahin-dahin si la tentem. Ue, ngasup nge kam. Ngasup nge kam nulakken kerina perbahanen ras kesemalen si la bujur, janah si ngelanggar hak-hak ajasi manusia. Ue, ngasup nge kam. O senina ras turang kami, tek nge kam man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Ue, kami tek. Tek nge kam man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, enggo tubuh i duru Maria si so keliamen nari, si ngenanami kiniseran, mate janah ikuburken, si enggo keke i duru si mate nari, janah kundul arah kemuhen Dibata Bapa. Ue, kami tek. Tek nge kam man Kesah Si Badia, Gereja Katolik si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kekeken kula, janah kegeluhen si rasa lalap. Ue, kami tek. Mbera-mbera Dibata si la ersibar kuasaNa, Bapa Tuhanta Jesus Kristus, si enggo naluken kematen ras dosa, mpeteguhi kinitekenta. Mbera-mbera ialemina dosanta ras ikawalina kita alu Kesah Si Badia seh ku kegeluhen si rasa lalap e. Amin. Dibata Bapa si Mada Kuasa, Bapanta Tuhanta Jesus Kristus, si enggo mereken pasu-pasu man kegeluhenta si mbaru, erkiteken lau ras Kesah Si Badia, Ia me kap si nasapken kerina dosanta. Ia kap si nggemgem kita alu keleng ateNa i bas Jesus Kristus, kegeluhen si rasa lalap e. Amin. Senina ras turang, genduari kita kerina ipirpiri me alu lau si badia, lako mpersingeti kita nandangi lau peridin si mbarenda iuseken i datas perdempakenta. Mbera-mbera alu bage ipelikas ukurta, gelah ngasup kita ncidahken kudun peraten ndai i bas pendahinta, e me kap jadi saksi ras tanda keluahen i ja pe kita ringan sedekah geluhta i bas Kristus. Sanga kita iterpiri, rende kita. Mari sisehken toto puji-pujinta. Senina ras turang, teman si sada kiniteken, enggo kap ibereken Dibata kemulian geluh man banta erkiteken pedahna i bas wari si sendah. Dage asa ukurta lit, sipeseh toto puji-pujinta man Dibata. O Dibata Bapa si mulia, tuhu patut kal janah bujur ipuji kami Kam, erkiteken pasu-pasuNdu si enggo ialoken kami arah kekeken AnakNdu Jesus Kristus. Enggo ibereken Kam man baNa gelar si meganjangna, asangken kerina gelar. Erkiteken si e ipermuliaken kami Kam alu ngataken, Haleluya, Jesus enggo menang. Haleluya. O Dibata Bapa kami, ipuji kami Kam sebab alu kemulian kekeken AnakNdu Jesus enggo ipelimbarui, janah iterangiNdu doni enda. Erkiteken si e ipermuliaken kami Kam alu ngataken, Haleluya, Jesus enggo menang. Haleluya. O Dibata Bapa kami, ipuji kami Kam, sebab arah kekekenNa Kam ngangkat AnakNdu Jesus, si ikelengiNdu i bas kegelapen kematen nari ku bas terang kemulianNdu. Erkiteken si e ipermuliaken kami Kam alu ngataken, Haleluya, Jesus enggo menang. Haleluya. O Dibata Bapa kami, ipuji kami Kam, sebab kenca Jesus ngenanami kiniseran ras kematen, enggo iangkat Kam Ia jadi Raja kerina bangsa. Erkiteken si e ipermuliaken kami Kam alu ngataken, Haleluya, Jesus enggo menang. Haleluya. O Dibata Bapa kami, si dem keliasen ate, si perkuah ras si perkeleng, Jesus Kristus e me kap Anak Biri-biri si Badia, si nasapken dosa kerina pertibi enda. Erkiteken kekekenNa enggo iberekenNa geluh si mbaru man kami. E maka alu e kami idemi keriahen ukur Paskah, janah pang kami permuliaken Kam ras malaikat-malaikat alu ngendeken badia. Mari sisehken toto perpulungenta. O Kristus Tuhan kami, pena-pena kerina kegeluhen, enggo kap ipekeke Dibata Kam i duru si bene nari. Tek nge kami maka ipekekeNdu ka nge kami pagin alu geger si enggo ialokenndu i bas Dibata. Erkiteken si e dengkehken min toto pemindon kami. Tetoken ma Tuhan, senina si ipilihNa. O Kristus, Kam tetap si perlebe ras si terpuji, Kam enggo mate, tapi nggeluh terus. Mbera-mbera kami kerina si enggo iperidiken, lalap erbebe naluhken kinilaken Kam, ras tetap erdalan man baNdu, seh kami mate, janah ndalanken sura-suraNdu i tengah-tengah jelma si nterem. Amin. Mari min kita ertoto. Setoken ma kerina si njemak pemerintahan. O Kristus, Kam kap terang ras si erbahanca kerina bangsa terpilih. Terangi min perukuren kerina bangsa-bangsa, gelah ngasup erbahan kesahan ukur ras dame, guna keriahen ras kemalemen ate kerina umat manusia. Amin. Mari min kita ertoto. Setoken ma kalak si mesera ras kalak si penakiten. O Kristus, Kam kap kekeken ras kegeluhen. Tuduhkenlah perkuah ateNdu man kerina kalak si penakiten, si mesera ras la lit arapenna bas geluhna. Gelah min kalak enda kerina banci dat gegeh ras kiniteken si nteguh erkiteken kekekenNdu. Amin. Mari min kita ertoto. Sitotoken ma kita si lit i jenda. O Kristus, Kam kap batu si la meherga iakap tukang, tapi Kam terpilih jadi batu palas. Pakekenlah kami jadi batu-batu si nggeluh, guna nampati kerina jelma kempak dalan si ersada ras si mehuli. Amin. Mari min kita ertoto. O Kristus, Tuhan kami, dengkehken dingen aloken min toto kami enda, janah bereken min ketuahen man kami, genduari ras gelgel seh rasa lalap. Amin. Toto persadan ras Kristus. Senina ras turang si sada kiniteken, nggeluh kap Kristus i tengah-tengah perpulungenta, janah kita pe nggeluh i bas perpulungenNa. Nina Tuhanta kap, "Aku kap batang anggur janah kam me dahan-dahan. Kalak si tetap i bas Aku dingen Aku i bas ia, melala me buahna. Sebab adi la kin ras Aku, labo kam ngasup erbahan kai pe." Erkiteken si e ertoto me kita. O Dibata, Bapa kami, enggo itepaNdu kami sentudu ras tempasNdu, dingen ersada ras AnakNdu Jesus Kristus. Tek nge kami maka erkite-kiteken Ia saja ngenca banci kami seh ku kegeluhen si rasa lalap e. Ia kap ngenca dalan si tuhu-tuhu ras kegeluhen e. O Tuhan Dibata, Bapa kami, si Mada Kuasa, enggo ipegegehiNdu kami alu roti ras lau anggur, e maka kula ras dareh AnakNdu Jesus Kristus jine. Perbahan si e ersuruh ka pusuh kami, lako nehken puji-pujin kami enda ku adep-adepNdu. Mbera-mbera min pedahNdu e jadi nerangi geluh kami, janah sungkun kerina kegeluhen kami, gelah ergegeh lako mereken diri kami ku bas kinirajanNdu. Alu kiniteken si bage rupana me kap, iueken kami pendiloNdu, e me kap jadi umat perpulungenNdu si badia, si ersada ras kerina teman kami si sada kiniteken. Amin. Senina ras turang, mari dage sipeseh toto ras Tuhanta Jesus Kristus, si enggo i tengah-tengahta, alu ras-ras ngendeken toto si niajarken Tuhan man banta. Ertoto me kita. O Dibata, Bapa kami si melias, ikataken kami bujur kami ku adep-adepenNdu erkiteken enggo reh teguhna kiniteken kami nandangi Kristus. Erkiteken si e ipindo kami man baNdu, useken min pasu-pasuNdu man kami, mbera-mbera ikawali silang ras kekeken Kristus kami, i bas kerina kemaran nari si banci pedauh kami i bas Kam nari. Gelah jadi sangap man baNdu janah dame man kerina jelma i doni, erkiteken Kristus Tuhan kami. Amin. Sibegiken. Sibegiken momo i bas wari sendah, i bas wari raya Paskah, minggu si pemena, tanggal 17 bulan 4 2022. Si pertama, kerna kolekte selama Pekan Suci enda. Si pertama, kolekte i bas wari Minggu Bulung-bulung, Minggu Palma. Kolekte pertama, 359.000 rupiah. Kolekte si peduaken, 327.000 rupiah. Jenari kerna i bas ibadat Kamis Putih, ben sibuk senge, la kami catat saras perangen. Jenari kolekte i bas wari Jumat si Mbelin, e me ipersada kolekte pertama ras si peduaken guna Tahta Suci Vatikan, buena 858. Oh, 818. Oh. Silap kami, sentabi. E me i bas kolekte wari Jumat si Mbelin, e me untuk Tahta Suci Vatikan, si ipersada kolekte pertama ras kolekte si peduaken. Jenari nderbi i bas ibadat malam Paskah, kolekte pertama 187.000 rupiah, kolekte si peduaken 189.000 rupiah. Si peduaken kerna perpulungen jabu-jabu. Minggu enda ndai, liturgi Santo Yosep hari Rabu si lewat, hari Rabu 2 minggu si lewat, lingkungen Santo Yosep i rumah Nande Silpi Beru Sitepu, kolekte 97.000 rupiah. Si hadir perbapan telu kalak, peranden pitu kalak. Hari Rabu enda, lingkungen Santo Yosep Rumamis i rumah Nande Dirga Beru Sitepu kerna perpulungen. Lingkungen Santa Maria, minggu enda ndai i rumah Bapa Nia Sitepu, kolekte 39.000 rupiah. Si hadir perbapan dua kalak, penanden enem kalak, ditambah frater, janah minggu enda i rumah Bapa Juni Barus. Si peteluken, apai denga kita si langa nehken celengen APP, mungkin kam ketua lingkungen, kari bandu laporndu, sebab enda pagi wajib isetorken ku paroki. Lingkungen Santo Yosep piga kalak nari? Lima. Lima kalak nari. Santa Maria ketua? Hah? Gue denga. Gue denga. Gue denga berarti la teh digan, kan? Kami seteh lima. Jadi khusus kam i bas lingkungen Santa Maria, wakap jelas ibaca kita si lit WA-ta, hari Senin wajib isetor nina pastor. Maka kari taruhken ku rumah ketua lingkungan masing-masing. Nande wakap pada ketua lingkungan cukup sampai banci, kita si Rumamis pe. Adi la sitaruhken ku rumah ketua lingkungenta, berarti la kita sisetorken amplop api, celengen APP enda. Adi la sisetorken, taka sada pagi, e ka tukur ikan. Adi enggo dingen iban untuk APP, maka jauh-jauh hari enggo bas WA. Dan ikataken pe, hari Jumat si Mbelin baba gereja. Selanjutna, puji Tuhan, banci denga sehat-sehat kita kerina ndalani masa Prapaskah enda, seh i bas wari Paskah enda. La lit urak beligan umatta. Oke. Puji Tuhan, kerina kita gelah jadi permenungen man banta, uga kita ndalani masa Prapaskah enda. Uga tingkat kehadirenta i bas gereja, uga tingkat kehadirenta mendalami pembahasan poster APP. Terlebih-lebih, jadi permenungen man banta, uga kehadirenta selama Pekan Suci enda khususna. Teristimewa, tri hari suci si betul-betul itetapken gereja. Kamis Putih, Jumat si Mbelin, malam Paskah. Kita bermenung pribadi lepas pribadi. Adi kurang denga siakap, mbera-mbera tahun si reh, bereken Tuhan denga kesempatan kita ndalani merasa Paskah, terlebih-lebih guna ndalani teri hari suci si betul-betul iagungken di tengah-tengah gereja. Selanjutna, kari ibadat e lambang i tengah-tengah gereja. Ibagiken kari telon Paskah man banta kerina. Labo e jile-jile, punya makna. Telon lambang kehidupan, kehidupan si baru. Terserah kam begikensa ntah lang, keluar kuping kanan masuk kuping kiri, terserah. Hanya aku selaku seksi liturgi wajib bisa memandang kerina. Gelah tuhu-tuhu melalui masa Paskah enda, kita datken kegeluhen si baru. Nggeluh si baru i bas kiniteken. Nggeluh si baru i bas pengarapenta nandangi Tuhan i bas ndalani kegeluhen enda. Nggeluh si baru guna ndalanken kekelengen nandangi Tuhan bagi kekelengen manusia. Jadi permenungen man banta kerina i bas masa Paskah ini. Jenari masa Paskah lit pitu minggu. Terus si iagungken kal selama 40 hari sampai hari kenangkihen Tuhan nangkih ku surga, 40 hari terhitung hari ini. E pe mari jadi permenungen man banta. Terlebih-lebih, banci kari sibegiken kerina ogen, baik i bas perpulungen bage pe i gereja kari, khusus lima minggu enda, ogen kerna kuga Yesus ncidak-cidakken man ajar-ajarNa, kenca Ia keke i guru si mate nari. E ka me jadi permenungen man banta. I bas kita ngaloken kematen, ceda ate i tengah-tengah keluarga. Bahwa begitulah pertendinta kalak si enggo mate. Selama 40 hari pertendin masih di dunia ini. Maka iarapken kin pe adi la lit waktuta, situasi, ntah kesempatan pastor, diarapken adi banci 40 hari sudah ada keluarga kita meninggal dunia, si ban misa. Pun kalau tidak bisa, pas 40 hari ini sitotoken. E kata kese man banta kerina umat Katolik. Maka sebab Yesus sendiri 40 hari maka nangkih ku surga. Bage ka me pertendin kalak kerina si riman erkiniteken man Tuhan Yesus Kristus. E jadi permenungen man banta ku depan wari enda, di keluarga umat Katolik khususna. Jadi, adi la pe terban kita misa arwah pas 40 harinya, paling tidak didoakan. Selanjutnya, bas dua wari enda sanga reh frater diosesan Keuskupan Padang lit babana Citra. Enda bacaan ogen renungan untuk bulan 5 dan bulan 6. Renungan bacaan untuk bulan 5 ras bulan 6. Ras kai ergana permen? 15.000 sada. Maka kita si perlu kari si buat. Nah, 15.000 enda sekaligus enda untuk nampati frater-frater Keuskupan Agung Medan. Si terakhir, petugas liturgi untuk minggu depan dan selama 3 minggu, BPK stasi, kam ketua BPK, aku rukun kerna petugas liturgi untuk minggu depan. Sibar momo i bas wari sendah, bujur. Celengen APP. Adi lit bas kita celengen, celengen e labo baginta. Masiangkan kita. La pe lit isina, ulihken man ketua lingkungan, gelah iulihken ku paroki. Isina ngenca baginta, adi la ateta si setorken. Jadi jumlah celengen i paroki nari enggo tertulis, i bas nyetor ikira maka ribu. Jadi adi la pe ateta si tama isina, barang paroki siulihken ku paroki. Mari sipindo pasu-pasu si mbelin i bas Tuhan. Senina ras turang si ermeriah ukur, wari si sendah Tuhanta Jesus Kristus enggo keke kenca ngenanami kiniseran. Kegeluhenta pe i doni enda dem alu keriahen, ukur si pagi idemi Surga ras Tuhanta Jesus Kristus. Kekeken Kristus mereken arti si mbaru man kegeluhenta. E maka mari dage sidungi lakonta enda alu mindo pasu-pasu i bas Dibata. Mera-mera alu lakon Paskah si mbelin enda, Dibata si Mada Kuasa ras si Melias njagai kita i bas kerina dosa-dosa nari. Amin. Mera-mera alu kekeken AnakNa si Tonggal, ibereken Dibata man banta kerina kegeluhen si rasa lalap e. Amin. Mera-mera arah pengarak-ngarak Jesus Kristus, si enggo keke alu ukur meriah, kita seh ku kerja man-man Paskah si rasa lalap i Surga. Amin. Mera-mera kita kerina ipasu-pasu Dibata si la ersibar kuasaNa, i bas gelar Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin. Senina-senina ras turang, lakon si badia enda enggo dung, bujur man Dibata. Mera-mera mari dage kita kerina mulih lako pebelangken Kata Dibata. Amin. Rende kita. Paskah. Pembagian telur Paskah. Selamat Paskah, selamat Paskah. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Ini telur Paskah. Maida. Aku. Aku. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Selamat Paskah.